أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Суратун Нисаалъул нилъ 48-абилеб аяталъул тафсир гьабулаго чӀун рукӀана, ай, нилъеца гьаб аят рещтӀиналъул сабаб рехсун букӀинчӀо. Ай, гьеб аятги буго: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما». Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас ширк чуроларо, гьеб хутӀун хутӀараб мунагьал чуролила абураб аят. Гьаб аят рещтӀиналъул сабаб бугилан абула буго гӀалимзабаца, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цӀалараб мехалъ аят: «إن الله يغفر الذنوب جميعا», ай, ТӀадегӀанав Аллагьас чурула киналниги мунагьалила абун, гьебмехалъ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, цояс цӀехола: «Гьев инсанасул ширкгийищха чурулеб?» Гьебмехалъ гьаб аят рещтӀуна, хӀалъунго ширк гьев инсанасул чуроларо, ширкалда гьев инсан хвананани, гьелдасан тавбуги гьабичӀого. Ай, гьеб нилъеца бицун букӀана. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم». Дуда рихьуларугищ гьединал гьел гӀадамал жадаца жадарго нафсал реццулел? Ай, гьаб аяталда мурадиял гӀадамал руго ягьудиял. Гьел ягьудияца кинаб къагӀидаялаха жадарго нафсал реццулел рукӀарал? Гьениб гӀалимзабазул гӀемерал рагӀаби руго, мисалалъе босун, ХӀасану Басрияс абула буго, гьел ягьудияца жадарго нафсал реццула рукӀана, жал ругела Аллагьасул лъималилаги абун. Цогияца абула буго, гьез жадарго нафсал реццула рукӀана, ниж ругела ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб дуниялалдасан рищарал гӀадамалила абун. Цогиял гӀалимзабаца абула буго, хӀалъунго гьез реццула рукӀана жалго, жал мунагьал гьечӀел чагӀи ругела абун. Гьелцингиги гӀалимзабаца абула буго, ай риваятада рачӀана, имаму КъуртӀубияс рехсола бугеб куцалда, аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, рачӀуна ягьудиял жадарго лъималги рачун. Гьебмехалъ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, цӀехола, гьал гьитӀинал гьадинал лъималазул мунагьал рукӀунищела абун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, рукӀунарела абула. Гьебмехалъ дол ягьудияца абула, хӀалъунго нижги ругела гьал гьитӀинал лъимал гӀадин. Ай, сордо къо араб мехалъ нижер мунагьал чурулела, сордо араб мехалъги нижер мунагьал чурулела, мунагьалги гьечӀел нижги ругела абун. Гьединаб къагӀидаялда жадацаго жалго реццула рукӀуна гьел ягьудияца. Гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, нужеда рихьуларугищ гьединал гьел гӀадамал жадацаго жадарго нафсал реццулел? Ай, гьеб гьаниб хас гьабун ягьудиязде бачӀун буго, амма гӀалимзабаца абула буго, гьаб аяталъ тӀоритӀел гьабула буго инсанас жиндирго нафс беццизе хӀарамаб букӀиналде, гьеб рехсола буго имаму КъуртӀубияс. Гьелцингиги инсанас жиндирго нафс беццизе бегьуларо, гьединго инсанас цогияв инсанги веццизе бегьуларо гӀурхъулъа араб куцалда. Мисалалъе босун, аварагас Абу Бакратица бицунеб хӀадисалда, Цояс аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда цеве цогияв жиндирго диналъул вац веццула. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Дуца дурго диналъул вацасул габур къотӀанила». Ай, цогияб риваяталда абула буго: «Дуца дурго диналъул вацасул мугъ беканила». Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Гьесда гьеб сифат бугонани, нужеца абейила, нижеда ракӀалде кколела, гьединав чи вугела абун, амма нужеца абугейила, гьев гьединав вугела абун, ТӀадегӀанав Аллагьас гьабилела гьесул хӀисаб-суал, ай ТӀадегӀанав Аллагьасда лъалела гьев кинав вугела абун». Цогияб хӀадисалдаги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, аварагасдаса, гӀалайгьиссалату вассаламасдаса бачӀинаб бугеб, цоялъ Барра абун цӀар лъола бугеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Баррайила абун цӀар лъогейила, ТӀадегӀанав Аллагьасда лъалела нужер лъикӀал кинал ругеяли», – абун. Баррайила абураб рагӀиялъул магӀна буго кинабниги лъикӀлъи жанибе бачараб. Гьебмехалъ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, щиб цӀар лъелебела гьикъараб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Зайнаб лъейила», – абун. Гьеб хӀадис бицунеб буго Зайнаб бинту Аби Саламатица. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, живгоги веццугейила абуна, ай, цӀакъго гӀорхъолъа араб куцалда. Амма инсанас инсан веццизе бегьула кида, гьев инсанас инсан вецциялдалъун гьелдалъун цогияца мисал босиялъе гӀоло. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, веццана, Абу ТӀалибица веццана, ГӀаббасица веццана, ХӀасаница веццана, КагӀбица веццана, цоги-цогияца шигӀруялдалъун веццана, амма аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьезие жо гьабичӀо. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасги, реццана жиндирго асхӀабзаби. Имам Ал-Хаттабияс Гъарибул хӀадисалда рехсола бугеб хӀадисалда абула буго, хӀалъунго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, асхӀабзабаде абунела, гьаб рагъулъ жигьадалда щвараб давла бикьулеб мехалъ нуж тӀагӀунела, хӀакълъунго хӀажат ккараб мехалъ нуж цӀикӀкӀунела. Гьединаб къагӀидалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дозул бугеб сифат кьеялдалъун дол реццана. Гьединаб къагӀидалда дол реццизе бегьула гӀадамал долдалъун цогияца мисал босизе. Амма досда гьечӀеб сифатги бицун дов вецци, ялъунани жиндирго макъамалдасан тӀадегӀан дов вахинави, гьеб бегьизабуларо, гьеб шаргӀалъ какарабги буго, гьеб гьаниб баянги гьабула буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасги абуна, гьединаб къагӀидалда нужго реццулел гӀадамазул бадибе сали байила абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ай ракь байила абун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цинги хӀадисалдаги абуна, насранияца ГӀиса авараг тӀадегӀан вахинавурав гӀадин, нужеца дун тӀадегӀан вахинавугейила. Ай, дир къиматалдасан цӀикӀкӀун къимат дие кьогейила абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дун вугела ТӀадегӀанав Аллагьасул лагъги, дун вугела ТӀадегӀанав Аллагьасул элчиги. Гьецинги рехсола буго гӀалимзабаца, гӀадамал куфруялде ккеялъул сабабалдасан буго цо инсан гӀорхъолъа ин вокьи, ялъунани цо инсан гӀорхъолъа ин каки, гӀорхъолъа ин ун рихин. Гьелъ абула буго, рафидитал куфруялде ккана гӀорхъолъа ун цояв вокьиялдалъун, насибитал куфруялде ккана гӀорхъолъа ин асхӀабзаби рихиналдалъун. Гьелцингиги гьеб букӀине ккола гьоркьохъеб къагӀидаялда, щивав инсанасе жинди-жиндир хӀакъги кьезе ккола, гьечӀеб жоги бицун гӀадамалги реццизе бегьуларо, жадарго нафсалги гӀадамаца реццизе бегьуларо. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас реццолела жиндиего бокьарал гӀадамал. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас реццола жиндиего бокьарал гӀадамал, реццизе мустахӀикъал гӀадамал. Ай, гьаб аяталъ тӀоритӀел гьабула буго, дов инсанас живго веццананиги веццичӀонаниги, цогияв инсанас дов веццаниги веццичӀонаниги, долдасан щибниги пайда букӀунаро, ТӀадегӀанав Аллагьас дов инсан веццула гьечӀонани. ТӀадегӀанав Аллагьас дов инсан веццананани, цогияв инсанас дов цогияв инсанас дов какананиги, долдаса доб какиялдасанги щибниги зарар букӀунаро дов инсанасе, ولا يظلمون فتيلا, ТӀадегӀанав Аллагьас щибниги зулмуги гьабуларо гьев инсанасе, кигӀан гьитӀинаб зулмуцин ТӀадегӀанав Аллагьас гьев инсанасеги гьабуларо. ТӀадегӀанав Аллагьас гьаниб фатила абун, фатилаялдалъун кьабула буго мисал, фатила буго чамарцакалъул гагиялда тӀаса букӀуне доб хъахӀаб тӀеренаб плёнка, гьеле гьедигӀанасебцин гьитӀинаб жоялъ ТӀадегӀанав Аллагьас зулму гьабуларила абула буго Аллагьас гьаниб. Хадуб Аллагьас абула буго: «انظر كيف يفترون على الله الكذب». Балагье дила, кинаб къагӀидаялда гьел ягьудияца Аллагьасде гӀунтӀизабула бугеб гьереси, ай жал Аллагьасул лъимал ругела, жал Аллагьас рищарал ругела, жал мунагь гьечӀел гӀадамал ругела абун, гьединаб къагӀидаялда Аллагьасде доз гӀунтӀизабула бугеб гьересиялъухъ балагьейила абун. «وكفى به إثما مبينا», хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, гӀелела гьел гӀадамазе мунагьлъун гьеле гьеб бугьтан ТӀадегӀанав Аллагьасде гӀунтӀизе гьаби. Хадуб Аллагьас абула буго: «ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت». ألم تر, дуда рихьула гьечӀищ, الذين أوتوا نصيبا من الكتاب, гьединаб гьел тӀахьал жададе рещтӀарал гӀадамал, ай, ягьудиялги, гьединго христианалги, гьединал гьел тӀухьдузул агьлу нужеда рихьула гьечӀищ, يؤمنون بالجبت والطاغوت, гьез иман лъола буго жибталдеги тӀагъуталдеги. Ай, жибт щиб жоха кколеб? Жибтги тӀагъутги гьел, Ибну ГӀаббасица радияллагьу гӀанхуяс абула буго, гьединго СагӀид ибну Жубайрицаги абула буго, Абу ГӀалиятицаги абула буго, цоги-цоги муфассиринацаги абула буго, хӀакълъунго гьаб аяталда жаниб алжибтела абураб рагӀиялъул магӀна буго сихӀру. ТӀагъутела абураб рагӀиялъул магӀна буго букӀине бугеб жо бицунел гӀадамал. Гьелде гъорлъе ккола доб тӀехьалде балагьиела абулеб гьединаб додинал киналниги гьел гьелде гъорлъеги ккола. Гьел цингиги тӀехьалде балагьи гьеб доб гьеб кинабниги куфруги буго, щия-щия гуронани гьес абула бугелъул дица дур букӀине бугеб жо бицинела абун, жинда балъголъи лъалела абула буго гьес. ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «لا يعلم الغيب إلا الله», Аллагьасда гуронани балъголъи лъаларела абун. Гьединго цоги гӀалимзабаца жибти ва тӀагъутела абураб рагӀиялъул магӀна гьабула буго, дол ягьудиязул кӀуди-кӀудиял бутӀрул, КагӀб бин Ашраф гӀадинал гьединал гӀадамал. Цогияца абула буго гьал ругела мунагьал, сихӀруги, сихӀру гӀадинаб цогиябги. Цогияца абула буго гьел ругела хъанчал. Цогияца абула буго, гьел жанибе бачунела кинабниги мунагьал. Амма нилъеда лъазе ккола тӀагъутела абураб жо щиб жо кколеб. ТӀагъут буго цониги жоялъе нилъеца цониги къимат кьей жиндирго границаялдасан бахараб куцалда. ТӀагъутги букӀуна батӀи-батӀияб, амма тӀагъутазул бутӀрул щуго рукӀунела абула буго гӀалимзабаца, ай тӀагъутазул бутӀрул ругела щуго, тӀоцебесеб гьеб буго Иблис, жинде ТӀадегӀанав Аллагьасул нагӀана щвараб. КӀиабилеб буго, хӀакълъунго инсанасе лагълъи гьабула букӀаго дов инсан, жиндиего дов цогияс гьабулеб лагълъиялда тӀад разилъи. Лъабабилеб буго гӀадамал жиндиего лагълъи гьабизе ахӀулев инсан. Ункъабилев вуго жинда балъголъи лъалела абулев инсан. Щуабилеб буго Къуръан-хӀадисалда гуреб цогияб законалдалъун хӀукму къотӀи. Гьел руго тӀагъутазул бутӀрул. Гьел цингиги гьаниб абула буго, гьел тӀухьдузул агьлабаца иман лъола бугела гьаб жибталдеги тӀагъуталдеги. Гьез иман лъола гьечӀела Къуръаналдеги хӀадисалдеги. Къуръанги хӀадисги жибго тун, жибталдеги тӀагъуталдехунги гьел руссанила абун. Ай, гьелде руссиналдалъун гьел кафурлъизеги кафурлъана, гьединаб къагӀидаялда руссанщиналги гьебго хӀукмуялде гъоркье ккола. ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. ويقولون, хадуб абизеги абула буго гьел ягьудияца, гьел тӀухьдузул агьлуялъ, للذين كفروا, гьединал гьел кафурал гӀадамазде, ай гьединал гьел къурайшитазде хасги гьабун, щия гуронани нилъеца рехсун букӀана, Аби Суфьяница гьикъараб мехалъ, КагӀб ал-Ашрафида, нижищ ругел битӀарал, МухӀаммадищ вугев битӀарав абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дос абуна, нуж ругела битӀарал. Ай, дол хъанчазе лагълъи гьаболел къурашитал битӀарал ругела абуна. Гьеб абула буго гьаниб. Ва якъулуна, гьез абула буго, лилладина кафару, гьединал гьел куфруяб агьлуялде, гьаулаи агьда миналладина аману сабила. ХӀакълъунго гьал, ай куфруялда ругел, хъанчазе лагълъи гьаболел гӀадамал ругела битӀараб нухалда, миналладина аману сабила, гьале гьал Аллагьасде иман лъурал гӀадамаздасанги. Ай, гьав МухӀаммад аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда хадур лъугьарал гӀадамал мекъи ругела, нуж ругела битӀаралела, гьелде тӀадеги гьебги абуна гьел ягьудияца. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «Улаика алладина лагӀанагьумуллагь». Гьел гӀадамал руго ТӀадегӀанав Аллагьасул лагӀана жадае щварал, ТӀадегӀанав Аллагьасул лагӀана жадае бугел гӀадамал руго гьел. «Ва ман ялгӀаниллагьу фалан таджида лагьу насира». ТӀадегӀанав Аллагьас лагӀана кьурав чи, бергьинавулев чи щивниги гьесда ватизеги гьечӀо къиямасеб къоялъ. ТӀадегӀанав Аллагьасул лагӀана щварав чи, ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀматалде нахъги вуссунаро. ТӀадегӀанав Аллагьасул лагӀана щварав чи, ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀматалдаса нахъеги ун, гьев жужахӀалъул агьлуялдасанги вукӀуна. Гьелцинги ТӀадегӀанав Аллагьасул лагӀана щванила абураб жо гьеб гьитӀинаб жо гуро. ТӀадегӀанав Аллагьас лагӀана кьолела гьадинаб мунагь гьабурав чиясейила абураб жо гьитӀинаб жо гуро. ТӀадегӀанав Аллагьасул лагӀана щварав чи, ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀмат жиндие мустахӀикълъичӀев чи, гьев инсан алжаналде лъугьунаро. Щай гуронани, Аллагьасул рахӀматалдалъун гуронани, щивниги инсан алжаналде жаниве лъугьине гьечӀелъул. Гьаниб нугӀлъи абула буго, гьеле гьел гӀадамал, гьел алжаналде жанире ине гьечӀела, гьел жужахӀалде ине ругела, щай гуронани, ТӀадегӀанав Аллагьасул лагӀана гьезие щванила. Гьелцингиги гьазул нухалда нилъги рукӀине бегьуларо, гьазул нухалдасан нилъ лъутизеги ккола, нилъги рукӀине ккола аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нилъеда малъараб нухалда. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «Ам лагьум насибун минал мулк», гьезие ханлъийищ дила бугеб? Ай гӀарабаца гьезие ханлъийищ бугебела абураб рагӀи хӀалтӀизабула кӀиго мурадалъе. ТӀоцебесеб мурад дозие ханлъи бугела абуралъе, кӀиабилеб мурад гьезие ханлъи гьечӀела абуралъе. Гьанибги хӀалтӀизабула буго гьаб гьезие ханлъи гьечӀела абураб рагӀиялъе. Ай гьезие ханлъи гьечӀела абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас. «Фаизан ла юътуна ннаса накъира». ХӀакълъунго гьезие ханлъи букӀараб гӀананани, гьез гӀадамазе накъир гӀанасеб жо кьезе букӀинчӀела, мискъала зарра гӀадинаб жо кьезе букӀинчӀела гьез гӀадамазе, жадар ханлъи бугонаниги. Щай гуронани, нилъеца баян гьабуна, ягьудиязул сифаталдасан буго бахиллъиги, ягьудиязул сифаталдасан буго хӀасадги, гьеб гуреб кинабниги хъуябщинаб гӀамал гьезул сифаталдасанги буго. Гьа, накъирайила абураб жо буго, Ибну ГӀаббасица радияллагьу гӀанхуяс абула буго, накъира абураб жо щиб жоян гьикъараб мехалъ, гьаб кӀудияб килищ бихьизаги гьабун Ибну ГӀаббасица, гьаб кӀудияб килищ лъола гьаб ишара гьабулеб килищалда тӀад, цингиги абула гьаб жо бугела накъир. Ай, накъир буго чамарсакалъул гагеялда букӀунеб точка, жиндасан тӀир щолеб чамарсакалъул гъветӀ. ГьедигӀанги гьитӀинаб жо гьез кьезе букӀинчӀела абула буго, ханлъи гьезухъ букӀарабани. Щай гуронани гьел бахилал ругелъул, щай гуронани ТӀадегӀанав Аллагьас жинцаго лъуралъул гьеб тӀабигӀат гьел ягьудияда, гьез гьелде кколеб гӀамал гьабураб мехалъ, гьелцингиги гьезул сифаталдасан буго гьел бахилал рукӀинги, гьезул хӀасад букӀинги. Гьезул хӀасадги букӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀарабадасан вахъиндал, жададасанго вахъинчӀеб мехалъ. Гьелцингиги гьезул хӀасад дагьабги багъарана гӀарабаде дандеги, гьединго бусурбабаде дандеги. Гьез кинабниги жадарго къуватги рехула буго, гьел бусурбабаца жадарго дин теялъе гӀоло. Амма нилъ гьезухъ гӀенеккизеги бегьуларо, нилъ Къуръан-хӀадисалда хадур лъугьинеги ккола. ТӀадегӀанав Аллагьас малъухъе нилъги рукӀине ккола, ТӀадегӀанав Аллагьас гьезул ругела абурал сифаталдасан нилъ лъутизеги ккола. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бисаралда гӀамал гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.